Emang begitu tuh si Muna, tukang gosip di kampung sini. Tapi gosipnya nggak ada yang bener. Dari 10 gosip, 15 gosip yang salah. Iya, Kang Opi. Untung tadi ada Bang Ali. Kalau nggak ada Bang Ali, nggak tahu deh gimana cara ngadepin ibu-ibu. Bang Ali? Ali itu adik ipar saya, lakinya Halime dia. Oh, Kang Ali teh suaminya Empo Halimah. Iya, suaminya bukan bininya. Bini, bini teh kan istri ya. Oh. Kan Bang Ali kan laki-laki, berarti suami dong. Ya sama aja. Oh iya, ngomong-ngomong tentang Empo Halimah, Cupi teh mau nganterin dompetnya yang ketinggalan. Dompet Halimah ketinggalan? Kah titip sama saya aja, ntar saya nganterin. Jangan, Kang Opi, soalnya Cupi mau nganterin sendiri. Sekalian mau ngucapin makasih sama Bang Ali. Oh ya udah sama aja. Kang Opi mau nganterin Cupi. Ke rumah Halime? Yah mau, jangan kata ke rumah Halime. Ke KUA mau, yang penting sama Cupi. Yang asik kita ngupi dulu nih biar tenggorokan basah. Ya udah, Cupi bikinin kopi dulu ya. Sip. Wangi banget, lain banget baunya sama babe gue. Yang ngatu wangi, yang ngatu bau ayam. Iya, yang sabar ya. Aduh. Baik kalau telepon jadi tengah jalan dong, biar tertib lalu lintas. Ya, lu kan punya mata minggir dikit ya, nggak tabrak aja dong. Oh, maaf Neng Cupi, ada gangguan dikit. Permisi, pinggir. Buru. Hah? Itu kan si Opi sama si Cupi. Ya elah, gue diselak lagi sama anak gue. Ya, sampai deh. Sip, ayo turun deh, sampai. Ah. Aduh, susah banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, waduh, Bang Opi, sama Neng Cupi. Ah, bisa barengan datang kemari. Jodoh banget kayak ini. Ada apa nih, Bang? Neng Cupi ada perlu sama lo, sama Halime juga. Ah, urusan apa ya, Bang? Ngobrolnya dalam aja deh. Gue sekalian numpang kamar mandi, udah ngegantung nih. Yaudah, masuk, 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 Bang. Ayo, ayo. Tuh nuhun ya Bang Ali. Bang Ali udah mau nolongin Cupi. Iya, Neng. Sama-sama, Neng. Ya, yang penting kan urusan Neng udah beres sekarang. Dan Neng udah tenang ya. Iya, Cupi teh tenang kalau ada Bang Ali. Abang masih belum puas sampai dibawa ke rumah. Ya? Kenapa lu, Halime? Sebenarnya Abang tega sama Ime. Abang pakai pura-pura nggak tahu lagi masalahnya apa. Oh, jadi Empo Halimah teh udah tahu masalah Cupi sama Bang Ali? Tuh kan. Ya. Waduh, ada yang nggak beres nih Halime nih. Abang tuh yang kagak beres sama dia, bukan Ime yang kagak beres. Lu kenapa nangis? Nonton telenovela? TV lu mati. Ini Bang, Bang Ali ada main sama Neng Cupi. Oh. Apaan? Apaan? Bang Ali ada main sama Neng Cupi. Aduh, bisa nangis bareng kita nih.